Uh-oh. Uh-oh. Kelilipan. Ada orang gak sih? Tiupin mataku nih. Lu kenapa sih, Lan? Mata gua kelilipan nih, Lim. Emang lu lagi ngapain? Uh-oh. Lu jangan nanya mulu. Tiup mata gua dulu nih. Sabar lah, mata yang mana dulu? Dua-duanya, Lim. Iya, yang mana dulu? Mana aja nggak apa-apa, Lim. Ya udah, sini gua tiup. Huh, yang kenceng niupnya, Lim. Oh, ya udah. Kurang kenceng, Lim. Mata gua masih kelilipan. Ah, ini. Nah, ini mah kencengan sampai air iler lu ke muka gua. Lal, sorry Lal, sorry Lal. Kekencengan. Aku lagi santai. Iya Lal, mata yang mana? Ya. Bujuk dah, ini mah kencengan sampai air iler lu ke muka gua. Ya. Aduh Lal, sorry Lal, sorry Lal.